Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Анат Ҫӗрпӳкассинче ӗҫҫи пырать. Машина-трактор рулӗ умне ҫамрӑксем ларнӑ кунта. Яш-кӗрӗме ял хуҫалӑхне мӗнлерех илӗртеҫҫӗ? Ыйту хуравне Елизавета Зайцева тупма тӑрӑшрӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Анат Ҫӗрпӳкассине пырса кӗрсен чӑннипех тунсӑх пусать. Юлашки вӑхӑтра ялта тӗпленсе пурӑнакансен йышӗ те самаях хухнӑ. Ҫак ӗнтӗ, паллах, чи малтан ҫамрӑксем кунта тытӑнса тӑманнипе ҫыхӑннӑ. Каччӑсемпе хӗрсене хула туртать. Ҫамрӑксем валли ӗҫ ҫук пулсан вӗсене кунта тытса тӑма кансӗр вара. Тата вӗсене тӳрех нумай укҫа кирлӗ. Ялта вара ӑна ӑҫтан тупайӑн? Анат Ҫӗрпӳкасси уйӗнче хӗрӳ ӗҫҫи пырать, трактор сасси кӗрлет. Руль умӗнче ҫамрӑк каччӑсем ларни вара пире тӗлӗнтерчӗ. Боксра эпӗ пӗлтӗр сентябрьтенпе вара ӗҫлеме пуҫларӑм. Халь те ҫакӑнтах тӑрӑшса ӗҫлеп. Кашни кунах ӗҫе ҫӳретӗп. Ӗҫӗсем. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ эсӗ колхозпа? Колхозра ӗҫлеме килӗшет мана. Техникӑпа. Техника патне туртать. Пӗчӗкренех аттепе ярӑнса ҫӳреттӗмччӗ. Ҫавӑнтан вара ҫакӑнпа ҫӳретӗп. Хам тӗллӗн ҫӳрен парӑм. Эпӗ колхозра нумай ҫул ӗҫлетӗп. Техника килӗшнипе эпӗ колхозра юлтӑм ӗнтӗ. Ял пуласлӑхӗшӗн ҫамрӑксем ялта халь обычно никам та юлмасть. Веҫ хулаялла каяҫҫӗ. Ҫакӑн пек маттур каччӑсем, паллах, кашни ялта пур вӗсем. Хулари пурнӑҫ вӗсен илӗртме пулас. Укҫине ӗҫлесе илме пӗлсен ялта та пурӑнма лайӑх, тесе пӗлтерчӗҫ ҫамрӑксем. Хӑй вӑйӗпе акса пуҫтарнӑ тырӑран сӗтел ҫине ӑшӑ ҫӑкӑр ҫитет, выльӑх-чӗрлӗх усраса аш-какай туса илеҫҫӗ. Ялта пурӑнакан ҫерҫи тутӑ пурӑнать, тенӗ ваттисем. Ял хуҫалӑх предприяти пуҫлӑхӗ яла юлнӑ ҫамрӑксене ырлать, вӗсемпе мухтанать. Федя 21-ре пулсан та ӑна вӗр-ҫӗнӗ трактор шанса панӑ. Кӑҫал эпир ҫӗнӗ трактор илтӗмӗр, 150 трактор. Ҫав трактора ӑна шанса патӑмӑр. Ыйтсем те хирӗҫ пулмарӗҫ. Ну, паянхи куна эп шутлатӑп, что эпир йӑнӑшмарӑмӑр тесе хальлӗхе итлет, ӗҫне тӑвать. Ну, малалла хӑйӗнчен килет, конечно. Пирӗн пата тытӑнса тӑрсассӑн эп шутлатӑп, пире пирӗншӗн пиллаҫҫӗ. Пурнӑҫ тути-масине туйса курнӑ ҫынсем каланӑ тӑрӑх, хула пурнӑҫне вӗсем астивсе курнӑ. Чун туртнипе вара каяллах тӑван яла таврӑннӑ. Ялта природа килӗшет, ҫӗрпе ҫӗр килӗшет. Ялти сывлӑш килӗшет. Ялти пурнӑҫ килӗшет мана. Укҫи ялан ҫитмест тетпӗр. Тӗнче касса ҫӳресе пысӑк кутамккасем йӑтса тухса кайни вара пушшех хурлантарать. Турӑ пире ҫӗр ҫине вӑхӑтлӑх пурнӑҫ парнеленӗ. Апла пулсан хамӑр ҫавӑрнӑ йӑвара ҫемье ӑшшине туйса пурӑнасчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.